var kölluð í fjölbýlishús í miðbæ Reykjavíkur á þriðjudag þar sem barnavernd Reykjavíkur hafði afskipti af heimili og var barn á leikskóla aldri tekið af heimilinu. Samkvæmt nýjustu upplýsingum frá Reykjavíkurborg hafa 494 útköll borist frá janúar á þessu ári vegna heimilisofbildis. Oftast útköllin á sunnudögum eða hátíðisdögum. Alls voru 45% útkallana vegna ofbeldis af hendi maka og 12% vegna ofbeldis foreldris í garð barns.